Batang berita malam tu. Premier Sarawak enggau Pangari Raya Aidilfitri ke rumah Datuk Seri Nancy Sukri. Sarawak chunto rayat idup bebatak asur enggau mereti ke pengelain budaya. Perintah Sarawak numbuh komuniti khas muka jaku negeri ba Kunsil Negeri Sarawak. Sarawak bisi juluk ngangkatka penuduk Kuching nyadi mengeri pemadu beresi kesemilan di dunya. Beribu rakyat ngerichah pengerami nerima pengabang Datuk Amar Awan Tengah Liasan. Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas sebagi Iban. Ngepunka berita enggau Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nampung pejalai ngabang Hari Raya Aidilfitri di rumah Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti Datuk Sri Nancy Sukri kena Hari Minggu. Datuk Petinggi Abang Zohari sereta bini, Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang datai urung pukul 10.22 minit pagi lalu disambut gaga Datuk Sri Nancy sereta sida sebilik. Sama datai ngabang Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Utiliti, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi sereta bini, Datin Siti Sorgayah Ahmad Zaidin, enggau Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua Sarawak, Datuk Doktor Hazlan Abang Hipni sereta bini Datin Dayang Halimah Abang Paul. Urung 100 pengabang datai ngerichah pengerami nya. Berita nangkan nya, Sarawak patut nyadi chunto rayat idup bebatak ansur enggau meretika pengelain pupu bansa ukai semina di Malaysia tang mega ngagai dunya. Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, nilai integrasyen enggau semangat bebaik rakyat di Sarawak nyadi pugu ngambi terus terjamin. Saya lagi ada outstanding rumah terbuka. Bermakna inilah apa budaya kita lah, budaya kita orang Sarawak. Dan yang penting bukan saja dirayakan oleh orang Islam, tapi bukan Islam. Selepas tu kita tahulah 15 Mei Peragawai. Ha, jadi kita sambunglah lepas Syawal sambung dengan Peragawai sampai ke Gawai. Di maknanya integrasi dan semangat muhibah ha, di kalangan masyarakat kita terus terjalin dan terus menjadi part of our life, part of our life. Jadi saya fikir dengan ada integrasi, saya ada masalah lah. Kena kita understand budaya masing-masing. Tapi yang penting ya world peace. Apa yang berlaku di Gaza, apa yang berlaku di Ukraine, mau nak mau menjejaskan hidup masyarakat dari sudut ekonomi. Sebab ya saya rasa bahawa biarlah kita menjadi contoh lah. Bukan kepada Malaysia tapi kepada umat Malaysia. The degree of tolerance and understanding. Especially when you have this racial and religious tension yang berlaku. So you must diffuse that. You diffuse that so that the understanding become the basis for us to move forward. Ia berlaku bunyinya lebuah diranda pemerintah maya ngabang Hari Raya Aidilfitri di rumah Menteri Pemansang Induk, Ruang Bilik Enggau Komuniti Datuk Seri Nancy Sukri kena hari Minggu. Datuk Petinggi Abang Zohari serta bini Puan Sri Datuk Amar Jumani Tun Tuanku Bujang datang urung pukul 10.22 minit pagi enggau disambut gagal Datuk Seri Nancy serta sida sebilik. Sama datai Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Utiliti Datuk Seri Abdul Rahman Junaidi serta bini Datin Siti Syurgayah Ahmad Zaidin enggau Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua Sarawak Datuk Doktor Hazlan Abang Hipni serta bini Datin Dayang Halimah Abang Paul. Udahnya pengawak nukar jaku negerinya nang patut laban bak pengawak numbuh ke Malaysia, status Sarawak ndak sama enggau negeri bukai di Semenanjung. Kok Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Kuya Siti Komuniti Khas ditumbuh Perintah Sarawak ungkup nyereniah terminologi engkeman dikena nuka jaku negeri bak Kunsil Negeri Dun Sarawak seraris enggau status Sarawak lebuh numbuh ke Malaysia. Tak, apa yang disebut oleh speaker memang dari sudut kedudukan status kita tidak serupa dengan negeri dan terminologi DUN tu adalah diguna pakai sebelum negeri dan kita juga tidak dapat menggunakan wilayah. Kalau tak pun kita macam wilayah Labuan, wilayah persekutuan. Jadi saya, pihak kerajaan guided by the public, what the public feel. Kita nanggalah keadaan ni trend public. Jadi kita akan menyesuaikan terminologi, the right terminology, mengikut peruntukan perundangan yang ada dipakai, especially di negara Commonwealth. Sama ada parlimen ke, sama DUS ke. Kalau DUS, ahlinya jadi ADUS. Ini lah kita kata ADUS. Then you have to look up dari sudut terminologi undang-undang lah. Jadi kita melihatlah guna pakai perkataan-perkataan yang sesuai dari sudut perundangan. Jadi saya minta AG melihat yang sesuai. Tak, tak, tak. Kita kita ada jawatan kuasa nanti. Jadi cabang eksekutif. Ya. Mungkin saya minta Menteri Timbalan Menteri Undang-Undang dengan AG untuk melihat. Okey. Ia berjaku munyinya lebuh dirandau bak pengerami nerima pengabang Aidilfitri di rumah Menteri Pemansang Induk, Ruang Bilik Engau Komuniti, Dato' Sri Nancy Shukri ditu kena hari Minggu. Kemari, Speaker DUN Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awan Nasar udah merik penemu kediri pasal jaku negeri tau ditingkil seriris engau perkara ditagih bak Sempekat Malaysia 1963 MA 63 ke ngaku Sarawak nyadi wilayah. Tajak pihak, Tan Sri Muhammad Asfia madah pengawal ngena nama barunya nukar terminologi DUN-nya semina deka dipejalai enti semak dipersetuju Kaban Kunsil Perintah Sarawak. Perintah Sarawak bisi julu nambah ke penuh dua megeri besar Kuching nyadi megeri pemeru bersih ke-9 di dunia dibanding bak penduduk ke-11 kandang di atas. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg dikena nyapa juluknya perintah negeri udah berjalai ke polisi pemeruan rampak menua bahkan ngena hidrogen ke nyadi pemansut kuasa pemadu bersih ngau ulih ngurang ke pengamah angin. 11 yang terbersih. Dan kita jagalah bandaraya Kuching tu jangan kotor. Sebab ya saya melaksanakan dasar-dasar mempunyai dasar yang mampan dari sudut apa nama pencemaran. Kita guna hidrogen tu sebab hidrogen adalah yang terbersih dan ia membersihkan udara kita. Jadi Kuching bukan saja dari sudut fizikalnya kita jaga kebersihan, tetapi udara juga mestilah bersih. Kita dapat ngalah sidak lain kena sidak lain yang banyak karbon. Yang pun udara sik bersih. Sarawak bersih. Sebabnya nombor 11. Kita nak naiknya 10 ke 9 lagi. Sebabnya saya mula ART. ART tu pakai hydrogen, the cleanest energy in the world. Ia berjaku munyinya bak pengerami makai selamat Aidilfitri begulai dengan agensi Islam di Kompleks Islam Sarawak di tu kena hari Minggu. Bak pengeraminya bisi 16 sebuah bangsal ngawal agensi Islam ngenah ke bermacam bangsa pemakai. Agensinya nyengkaum Kunsil Islam Sarawak MIS, Tabung Baitumal Sarawak TBS, Palan Pemadah Islam MIS, Institut Pengelandia Islam Malaysia Sarawak, Kunsil Tabung Haji Serakup Cina Muslim Malaysia MCMA, Upis Mufti Sarawak, Upis Akim Syariah Sarawak, Biro Upis Pelajar MIS, Kunsil Amanah Pengintu Pengelantang Masjid Negeri Sarawak LAKMNS, Perkim Bagi Menua Sarawak, Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM, Upis Agama Islam Sarawak JAIS, Upis Pemansang Islam Malaysia JAKIM, Harakah Islamiyah, Hikmah enggau Urus Setia Saudara Kita, USK. Sama datai Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Sri Julaihi Narawi, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Utiliti Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Integriti enggau Ombudsman Datuk Doktor Juana Jaya, Sapit Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Pemansang Indu enggau Nembiak Mit, Datuk Rosey Yunus, Yang Dipertua MIS Datuk Misnu Taha enggau Menijar Besai TBS Datu Abang Muhammad Hibli Abang Muhammad Naili. Beribu iku datai ari pupu bansa enggau agama datai ngerichah pengerami nerima pengabang Hari Raya Aidilfitri Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan sereta bini Datuk Dayang Morliah Datuk Awang Daud di Palan Konvensyen Borneo Kuching, BCCK, ditu kena Hari Minggu. Datuk Amar Awang Tengah sereta bini nerima penatai bala pengabang urung pukul 10 pagi nyentuk 3 lemai. Antara pengabang ke datai ngabang Tuai Pemegai Menua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar sereta bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg sereta bini Puan Sri Datuk Amar Hajah Jumani Tun Tuanku Bujang, dua sapi Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Speaker Kunsil Negeri Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Afia Awan Nasar, Bala Menteri Kabinet Sarawak, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki sereta bala pengabang bukai. Seraya Menteri Penyerakup Bansa, Datuk Seri Aaron Ago Dagang madah ke penatai pengabang ari pupu bansa nadai ngira agama enggau budaya ba pengerami nerima pengabang Datuk Amar Awang Tengah ditu nyadi kelai pengelantang enggau peneguh kaul penyerakup rakyat. Di kementerian kita pun telah menjadi penganjur utama masa kita buat Hari Raya Aidilfitri peringkat kebangsaan di KK, di Kota Kinabalu, bersamaan dengan kerajaan negeri lah. Dan di masa apa nama itu, sebelum itu pun kita pun masa berbuka puasa everywhere kita buat bubur lambuk, kita adakan semua. Dan inilah tugas aktiviti utama kita lah di Kementerian Perpaduan, sebab kita ini memerlukan interaksi di antara rakyat kita. Faham memahami, ya, hormat menghormati dan terima keadaan. Sebab itu kita gunakan konsep faham, hormat dan terima. Baru kita dapat perpaduan dan keharmonian di negara kita. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu gulai ngau aku Debbie. Sebedau ngujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemuda baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin Ukas engau mendak pengericah pengerami makai selamat Aidilfitri. Begulai ngau Agensi Islam di Komplek Islam Sarawak di Guluk Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Kuching kena hari Minggu. Ukas #SaluranInformasiRakyat.